हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 29 Shloka 6. Tvaktah Sudha Harana Tvaktah Sudha Harana Yogya Phalam Pareshu Tvaktah Sudha Harana Yogya Phalam Pareshu Tvaktah Sudha Harana Yogya Phalam Pareshu Dattva Gate Tvayi Dattva Gate Tvayi Suraihi Khalu Te Vyagrunhan Suraihi Khalu Te Vyagrunhan Dattva Gate Tvayi Suraihi Khalu Te Vyagrunhan Dattva Gate Tvayi Suraihi Khalu Te Vyagrunhan Tvaktah Sudha Harana Yogya Phalam Pareshu Dattva Gate Tvayi Suraihi Khalu Te Vyagrunhan Tvaktah Sudha Harana Yogya Phalam Pareshu Dattva Gate Tvayi Suraihi Khalu Te Vyagrunhan Ghore Atha Ghore Atha Ghoretha Ghoretha Murchati Rani Murchati Rani Ghoretha Murchati Rani Ghoretha Murchati Rani Balidaitya Maya Balidaitya Maya Ghoretha Murchati Rani Balidaitya Maya Ghoretha Murchati Rani Balidaitya Maya Vyamohite Suragani Vyamohite Suragani Tvam Iha Avirasihi Tvam Iha Avirasihi Tvamiha Avirasihi Tvamiha Avirasihi Vyamohite Suragane Tvamiha Avirasihi Vyamohite Suragane Tvamiha Avirasihi Ghoretha Murchati Rane Balidaitya Maya Vyamohite Suragane Tvamiha Avirasihi Ghoretha Murchati Rane Balidaitya Maya Vyamohite Suragane Tvamiha Avirasihi Tvaktah Sudha Harana Yogya Phalam Pareshu Dattva Gate Tvayi Suraihi Khalu Te Vyagrunhan Ghoretha Murchati Rane Balidaitya Maya Vyamohite Suragane Tvamiha Avirasihi Tvaktah Sudha Harana Yogya Phalam Pareshu Dattva Gate Tvayi Suraihi Khalu Te Vyagrunhan Ghoretha Murchati Rane Balidaitya Maya Vyamohite Suragane Tvamiha Avirasihi Tvaktah Sudha Harana Yogya Phalam Pareshu Dattva Gate Tvayi Suraihi Khalu Te Vyagrunhan Ghoretha Murchati Rane Balidaitya Maya Vyamohite Suragane Tvamiha Avirasihi Tvaktah Sudha Harana Yogya Phalam Pareshu Dattva Gate Tvayi Suraihi Khalu Te Vyagrunhan Ghoretha Murchati Rane Balidaitya Maya Vyamohite Suragane Tvamiha Avirasihi.